Nyob zoo sawv daws na, hnub no tuaj koom yij tus mus rau tshoob nyob hauv zos Loos Phem no na. Hnub no kuj yog ib hnub los nag kawg nkaus nyob rau lub sij hawm yuav tav su no thiab. Twb los nag ntev kawg nkaus los tsis tu nag na, los nag xuj xuav xwb. Tej no ces nkos ntsuav li no xwb na. Kuj yog ib hnub uas tsis txaj dua rau peb sawv daws kawg nkaus li na. Tsam no ces kuj lig lig thiab 1 moos tawm thiab na. Ces coj tus niam tus txiv tus phooj ywg sawv daws los nrog peb noj su na, tseem tab tom noj su na. Ua hauj lwm ib hnub no ces saib plab lawm thiab ces tso mov sawv daws noj tso ib pliag mas rov pib hauj lwm dua na. Ntawm no tseem tsis tau txog rooj noj rooj haus na. No ces yog txog sij hawm noj su lawm ces tso mov sawv daws noj xwb. Ib pliag no noj su tas ces tseem yuav ua hauj lwm na, yog 3 moos ntawd lub sij hawm sawv daws tuaj xa npav ces mam li rau mov tos txais tej qhua tuaj xa npav na. Ntawm no ces yog tseem noj su xwb na. Ua hauj lwm ib hnub no ces sawv daws kuj tshaib plab thiab. Los nag kawg nkaus na, tej no ces nkos ntsuav no xwb na. Tsis hais ua dab tsi na, yog hais tias los nag ces yeej tsis xav dua rau txoj kev ua hauj lwm ua noj ua haus li na. Tseem tab tom noj mov zog na, los nag mus txaus nkaus kiag na. Tom no puag tom tej no los nkaus tas na. Ib chim cov qhua tuaj xa npav thiab mas ntshe yuav nto av heev li na. Rau qhov tias nkos dhau lawm. Los nag loj thiab los nag ntev heev ces tej no nkos tas li no li na. Ua zam tshiab tuaj los ntshe yuav los av tas na. Ib chim yuav ua las npoos thiab mas ntshe yuav lom zem heev na. Rooj sab tom no yog cov niam cov txiv tseem noj mov zog. Nyob rau Xeev Khuam no ces los nag kawg nkaus na, lub caij no yog caij ntuj nag thiab ces yeej ib hnub no los ib lwm na. Cov phooj ywg sawv daws na, leej twg nyob ze rau hauv Loos Phem no ces tuaj koom peb rooj tshoob hnub no na. Tsam no ces cov noj mov tsau los kuj tsau thiab na, cov tseem noj los kuj tseem noj thiab. Sij hawm no ces kuj yog 2 moos tshuav thiab na. Hauj lwm los kuj tiav feem ntau thiab. Noj mov tiav ces peb yuav rau mov rau saum no tos cov qhua yog yuav tuaj xa npav xwb na. Kuj ze lub sij hawm uas cov qhua sawv daws yuav tuaj lawm thiab. Yog li no ces sawv daws los kuj noj mov sawv zom zaws lawm thiab na. Peb yuav muab cov rooj tog no coj los tso rau teb no. Peb yuav rau mov rau saum rooj tos cov qhua sawv daws xwb na. Los los nag thiab ces ntshe yuav tsis txaj dua rau sawv daws li na. Txawm zoo li cas los tsis pom qab ua cas ces nkos me ntsis los puas chawj na. Sawv daws ho siab ntev thiab. Peb cov tub txib tub txuas na, sib pab thiab na. Saib xyuas peb cov rooj na rau qhov peb lub sij hawm kuj ze zuj zus thiab na. Los los nag thiab ces ua hauj lwm ces kuj yog mus txaus kawg nkaus thiab ces tsis tau tiav nqaij thiab. Txhob los los nag ces tej zaum peb ua hauj lwm tiav tas, tab sis mas los nag ces kuj yog tias nyuaj kawg nkaus thiab. Yog no tuaj puag sab Pham Mws tuaj na. Tsis txhob pom yog sib pab na, sib pab na txhua leej txhua tus na. Rau rooj rau kom zoo nkauj thiab yog rau zaub rau mov rau thiab. Txhais qhov tias peb cov qhua tuaj ces peb thiaj li tsis tis tes tis taw na. ua li cas yog koj cov tub ntxhais hluas yog ib co ua hauj lwm thiab yog ib co ho pab rau cov rooj cov tog rau seb seb yog. Rau qhov tias peb tshuav peb cov quas thiab thiaj li peb tau vaccine rau lawv thiab yog lawv kuj lub sij hawm lawv kuj txawj lub ntus thiab lawv tej zaum lawv kuj npaj tuaj lawm thiab yog. Yog li ntawd peb ib txhia ua hauj lwm thiab saib xyuas peb cov zaub cov mov thiab ib txhia ho saib xyuas peb cov rooj cov tog thiab yog. Yog li ntawd sib faib yog sib pab ne, qhov twg ua tsis yooj los sib pab ua thiab yog, rau rooj tog rau kom zoo nkauj thiab yog, rau zaub rau mov rau peb cov rooj thiab yog. Rau qhov tias peb neeg lawv kuj tsawg thiab yog li ntawd sib faib yog cov hluas los kuj pab rau cov rooj cov tog rau thiab yog. Ces cov laus no lawv saib xyuas cov zaub cov mov thiab seb yog. Tsis txhob cov pab yog peb cov niam cov txiv ne yog hnub no. Tsis hais peb niam txiv tau ntxhais peb niam txiv tau tub tib si yog peb lub caij nyoog los kuj los ze zuj zus lawm thiab yog li ntawd xav thov kom nej cov niam cov txiv yog tsis hais tog tub tsis hais tog ntxhais ne yog pab paj hloov khaub ncaws yog nrog rau nkauj nyab thiab nrog vauv thiab ne yog. Yog li ntawd hloov khaub ncaws thiab yog cov niam cov txiv tsis hais niam txiv tog tub tsis hais niam txiv tog ntxhais thiab yog tus twg thiaj li tuaj nres tshoob nres kos hnub no yog li